Билерге курдук быйылгы үйрөк жылы бу ЫМИ-н бүтөт дилетим үктенияга. Ол дерен бу государственный экзамены оны ОГИ экзаменын 9-15 кластарга ытаганга улары итаксан болон сөп. Ол курдук бәхе мин просвещение России нүкітті жүллігі мүннях болу хаджиута. Ол түмі гүннен бу министерстве нормативны акталарга улары тикелер әлі хаджар. Ол курдук бу улары сүрін сүннюдәлі маннықтен. Басадан туран 9 клаға бүтірер оғыларға государственный ОГИ экзаменын бұлгучыда хуу оңырғы, ол бетер, ол экзамені соторғы. Ол экзаменнер бұл тоқсыз қылаға бетер оғылырғы ұтылдықтары хууға. Онтон кендер асынкалыра, төмікті асынкалыра бұл сыл ұстыта ұлбыт асынкаларын сумматынан тұрғырылуға. Онтон 11 қылаға бетерер оғылырғы егі экзамені көхуіға. Бұл атырджақ ұйын әбеттер балаған ұйын деке болуға, бүтехек сұруға ұйтылдыра өссе чөпчоланыға, онын әбей тілдіға. Бұл экзамені болуғана тұттарырға бұлғучылақ болуы, бұл өрекқа, үддік өрекқа қатығыр тұттасар оғыларға, онтын өскөтін бұйыл тұттарсыға баланнава тұғылар, бұл экзамені тұттар баққа әхил да тұттарықтарын сөп болуға.